Ég heiti Ævar Már og ég kem úr Njarðvík og hef búið á Selfossi í rúmt ár og hef vunnið hérna í tæpa þrjá mánuði og ég er leiðbeinandi. Ég heiti Signe Bertsson, ég er leiðbeinandi á Góðheimum. Ég hef vunnið hérna í þrjá mánuði og kem frá Blönduósi. Ég heiti Margrét og ég kem frá Fljótsdalshéraði. Flutti hingað bara um áramótin og ég er sérkennslustjóri í Góðheima og ég byrjaði að starfa hérna í byrjun febrúar. Mín áhugamál snúast aðeins bara sem að snertir hreyfingu og útiveru og einmitt svoleiðis og golf. Áhugamáli mín eru hestar og fótbolti. Já, ég myndi segja að mín áhugamál væru að komast í bumbubolta, fótbolta einstakar sinnum, svo bara útivera og ferðast. Já, Góðheimar er sex deilda leikskóli sem er ennþá í byggingu. Við erum búin að opna fyrstu þrjár deildarna sem er ætlað yngstu nemendunum. Við erum búin að hafa verið svolítið áskorun fyrir okkur í vor að við höfum ekki haft eitt leiksvæði. Við höfum þurft að vera bara á litlu frímerki hér út í enda. En það er bara ótrúlega þolinmæði bæði starfsmönnum og foreldrar og tölum ekki um krakkarnir hvað þau hafa gert sér þetta góðu. Engin leiktæki eða neitt, en þau blómstra bara fyrir því. Og svo er náttúrulega að fá að horfa á alla vinnuvélarna sem eru. Það er búið að vera vinnuvélar stanslegt hérna bak við hús. Það er búið að slá í gegn. Það er alveg búið að slá í gegn, já. Á Góðheimum eru 20 starfsmenn og í dag eru 50 börn. En þegar hann er fullbyggður þá tekur leikskólinn 120 börn. Ég byrjaði að vinna í Góðheimum út af mér vantaði vinnu og ég varð stjúpfaðir í fyrra og ég hugsaði með mér, þetta er ekkert svarvit, þannig að ég sótti brum. Heppilega fékk. Ég byrjaði að vinna í Góðheimum af því að mér fannst spennandi að taka þátt í að byggja upp nýja leikskóla. Þú mælum að segja sami, ég byrjaði að vinna í Góðheimum af því að ég var fyrst og fremst að flytja hérna svæði og mantaði vinnu sem hæfði minni menntum og mér fannst mjög spennandi einmitt að fá að taka þátt í því að byggja upp nýjan skóla. Ég er með master í sérkennslufræðum en ég er leikskólakennari fyrst og fremst. Menntun mín er stúdentspróf en ég er í námi frá Háskólanum á Akureyri í leikskólakennslu. Ég er bara með grunnskólamenntun og rútupróf. Skemmtilegast að starfið er bara hvað það er fjölbreytt, finnst mér allavega. Já, mér finnst skemmtilegast, ég fæði að leika við börnin allavega daginn. Það þarf að vera barn svolítið, já. Já, og svo líka fínt sko ef allir sofna í hvíldinni. Já. Þá sofna ég líka. Fá um hvíld. Mér líka bara starfsandinina mjög góður. Já, hann er alveg topp í dag eftir skemmti. Við erum bara skemmt okkur í gær saman. Já, hann er mjög góður. Við erum öll úr ólíkum áttum og aðkoma hérna saman og byggjum nýjan skóla. En sem mellum samt ótrúlega vel saman og hérna, eins og Eva sagði, það er líka bara strax bara að myndast góður svona mórall og hérna. Já. Gengur mjög vel, sko.